Alexander, ¿cómo es el pollito? Yo. ¿El pato? Papá. ¿Y la vaca? ¿Y la oveja? ¿Cómo le hace el gato? ¿Cómo es el gato? Mau. ¿El perro? ¿Y el mono? Ah. ¿Qué estás jugando? ¿Cuántos años tienes, Alexander? ¿Cuántos años tiene el nene? Uno. ¿Y cómo te llamas? Se cayó. ¿Cómo se llama el nene? Eitan. ¿Cómo se llama el nene?